Head kolleegid, meie kursuse mõte on selles, et tutvustada programmi GeoGebra ja näidata siis mõningaid kasutamise võimalusi. Nüüd kõigepealt, kuidas me leiame üles siis programmi GeoGebra? Selleks me siis kirjutame siia rea peale siis geogebra.org. Nii, ja vaatame, mis siis siin juhtub. Näete, meile tuleb siis selline ekraani pilt tekib. See on nüüd GeoGebra koduleht ja vaatame siis ka üle, et mõningad asjad, mida me siit leida võime. Kõigepealt, mida me võime oma arvutis alla laadida ja mida me saame onlainis kasutada, nii et tegelikult ega ei pea ju kõik asju oma arvutisse alla laadima, vaid on võimalik kohe siis kasutada siin samas, nii et näete, läheme kuhugi mõne programmi peale ja laseme ta käima. Aga vaatame kõigepealt ära, et graafikakalkulaator, nii, on võimalik alla laadida, on võimalik teda siin samas ka kohe tööle panna. Edasi näete, siin on võimalik siis konstrueerida ringe, nurki, noh, teha igasuguseid tasandi teisendusi ja seda programmi juppi on võimalik alla laadida, aga on võimalik ka siis siin startiga käima lasta. Nii, nüüd järgmine selline töövahend, teda saab kasutada, saab alla laadida, kuid ta töötab ainult iOS-i peal. See tähendab seda, et siis Apple'i siis tahvelarvutites, näiteks ja telefonides, aga ei töötada siis Androidiga, nii et seda ma näitama ei hakka. Nüüd, noh, hea ja tuntud GeoGebra Classic, GeoGebra 5, seda me siin kasutame oma kursus raames, on või GeoGebra 6, on minu meelest oluliselt keerulisem ja kui ma panen ta hetkel käima siit korraks, siis ta tekitab sellise suhteliselt virvar pildi siia, nii et näete, tuleb hästi palju asju ette ja siis te, noh, suhteliselt keeruline orienteeruda, et selleks peab olema siis juba GeoGebraga, noh, päris hea tuttav, et seda programmi siin kasutada. Teda saab muidugi onlainis kasutada ja ei ole ta ka väga keeruline iseenesest, aga lihtsalt ta nõuab harjumist. Et kui me siin kirjutame mõne funktsiooni, näiteks kirjutan Y on X-i ruut, eks ole, siis näete, tegi mulle siia selle graafiku ära ilusasti. Ja loomulikult saan ma igasuguseid muid asju teha. Noh, panen kas või näiteks, et kirjutan x-i ruut miinus 4 võrdub nulliga, vaata, mida siis teeb meile, eks ole. Nii, x-i ruut, nüüd pani astendasse selle. Noh, hea küll, ma siis parandan ära, näete, sa jah, ja annab mulle siin vea teate. Nii et ühesõnaga, noh, näete, võtan siis, panen uuesti selle x-i ruudu, x-i ruut ja siis võtan siit lahutada 4 nüüd ja võrdub nulliga. Et noh, näete, ma saan siit 2 lahendit, eks ole. Nii et mul tekis võrrand ja siia tekisid võrrandi lahendi plus 2 ja miinus 2. Aga noh, see on juba nagu öeldakse teine asi. Nii, 3D kalkulaator. Jah, näitan seda ka korraks siin, et on võimalik siis käima lasta. Ja siin on võimalik meil teha siis tasandilisi või ütleme ruumikujundeid, eks ole, näete, tasand on siin olemas ja kui te lähete siia nupu peale, siis te saate valida siit erinevaid kujundeid, mida te soovite teha. No näiteks tahate teha siin püramiidi, panete siin püramiidi põhja paika ja panete tipu ka ja on teil püramiid olemas. Nii, ja rohkem sellega me midagi siin praegu ei tee. Nii et see, et nende kohta on eraldi täiesti õppevideod siis olemas. Nüüd üks asi, millele ma kindlasti teie tähelepanu juhin, on ressursside fail või see ressursside osa. Siin on nüüd tehtud hästi palju valmis töölehti ja kui me näiteks tahame, noh, ütleme näiteks otsida mõnda töölehte aritmeetika kohta, geomeetria kohta, trigonomeetria kohta, tõenäosuse kohta või algebra kohta ja funktsioonide kohta, siis me ilmselt ka leiame. Aga
siia otsingureale saab alati panna siis , et mõne märksõna . Nüüd loota , et seal oleks eestikeelseid õppematerjale , on küll natukene naiivne , aga proovime . panen siia , näete , Pythagorase teoreem . nii , ja vaatan , kas ma siit leian midagi . näete , piirde nurga kohta ja kesknurga ja taalese teoreemi kohta on keegi siin midagi teinud . aga näete , siin tuleb ikkagi mingisugune , kas hispaania või portugali keeles , ma siin vahet ei tee ausalt öeldes . ja kui te panete mingi otsingu ja tahate nüüd vaadata , et mis asi , mis siit välja tuli , siis loomulikult saab selle töölehe avada . ja näete , keegi Kerli on selle asja teinud . ja nüüd loomulikult te saate siis , näete , siit vajutada näita teoreemi . ta midagi nüüd siin küll ketrab hirmsasti . no vaatame , näete , teen linnukese siia ja tuleb siis , näete , tekst , eks ole , jah . ja kui võtan linnukesed maha , siis tekst kaob ära . nüüd neid asju on võimalik siis siin ka kasutada , nii et näiteks klassis saate kasutada tunni ajal , aga kindlasti ma pean ütlema ühte asja , et kui te võtate sellise materjali ja tahate teda tunnis kasutada , siis te peate teda kindlasti ka eelnevalt üle vaatama , et see materjal oleks sisuliselt õige ja et oleks ka noh , vormiliselt õige , näiteks et kui te seda teksti siin vaatate , siis te näete , et need punkti ja tähe järel tühikud puuduvad , et kas see nüüd on , no ilmselt on see juhuslik siin , eks ole . aga võib-olla see ei ole nagu kõige suurem apsakas , aga lihtsalt , et asjad peavad olema sisuliselt õiged . nüüd läheme tagasi , kui ma seda materjali rohkem vaadata ei taha . aga võtame mõne teise , näiteks võtame funktsioonide valdkonna . ja näete , siit tuleb hästi palju nüüd siis erinevaid selliseid töölehti . ja nende hulgas orienteerumine on suhteliselt keeruline , see tähendab seda , et te peate ikkagi väga hästi siis teadma , mida te soovite konkreetselt leida , et ei ole mõtet niisama aega raisata , kui teil nagu kindlat sihti ei ole , näiteks et paaris või paaritu funktsioon näiteks , jah , no 10. või ütleme siis täpsemalt öeldes küll 11. klassi teema või siis siinuse , koosinuse graafikud , eks ole , pöördfunktsioonid . nii , nii et noh , kui ma selle sirge tõusu töölehe teen lahti , siis ma pean aru saama , muidugi peab kõigepealt läbi lugema . nüüd , kuna need enamus nendest materjalidest on inglise keeles , siis no üldiselt kõik õpetajad ka valdavad seda keelt sedavõrd , et saavad aru , et milles siis jutt on . nii , ja nüüd kuidagi tuleks seda tõusu siin siis näiteks ilmselt ajada paika , et oleks siis 2/9, eks ole , nii et noh , näiteks panete praegu siin täiesti suvaliselt . noh , vaatame , 2/9 ta siin ilmselt ei ole , aga näete , 1/8 ja siin peaks olema siis ka vihje , näete , nii et on siis vihje , eks ole , et 1/8 , tõsi , ma sellest eriti hästi siin aru nüüd ei saa , et kuidas see nüüd see peaks olema . et sirge tõus 1/8 , et noh , ühesõnaga näete , tekib hästi palju probleeme ja noh , sellist töölehte ma ise nagu ei kasutaks , sellepärast et ega ma päris täpselt aru ei saa , et mida siin nüüd taheti mulle öelda . et kui on 1/8, siis ma pigem ikka arvan , et mul on tegemist ju siis sellise sirgega , mille siis tõus ongi 1/8 ja 1 peaks olema 2, 4, 6, 8, noh , võtaks , peaks nihutama tagasi siit 2, 4, 6, 8, 1/8, nii et tõus on 1/8 ja noh , vaatame , kontrollime ka , näete , ütleb , et on õige , aga noh , ma ei saa aru , et miks need asjad sinna tulevad , aga olgu peale . see on nagu minu probleem . nii et näete , nende ressurssidega
Ja nüüd, kui te tahate siin vaadata polünoome, vaadata siin astmeid, siis jällegi näete, on hästi palju võimalusi. Nii et ühesõnaga näete see variantide hulk, mida siin teile pakutakse, tegelikult on ikka päris meeletu ja nende üles leidmine on omaette teema. Kui nüüd olete mõne enda jaoks, oletame näiteks leidsite selle töölehed, see on teile jube hea, siis mina soovitan küll, et näete, siin üleval on tema aadress ilusasti olemas. Kopeerige see kuhugi mingisse Wordi dokumenti ja te saategi väga hästi kohe seda materjali edaspidi ka kasutada. Aga noh, eelnevalt loomulikult olete kõik selle üle kontrollinud ja vaadanud, et see asi toimib. Nii, läheme nüüd natuke tagasi. Nüüd nendest valmis materjalidest sai räägitud ja ma soovitangi, et otsige endale neid materjale, mida te hea meelega kasutaks. Muide, nüüd näiteks distantsõppe perioodil on väga hea, kui te näiteks kas teras või siis e-kooli kaudu panetegi mõned lingid ja õpilane ise vaatab ja otsib. Noh, loomulikult on see peame silmas siin natukene vanemaid õpilasi, et võibolla viies ja kuues klass veel iseseisvalt seda ei suuda teha, aga noh, põhimõtteliselt oleks ikkagi väga hea, kui õpilane mõne sellise valmis õppematerjali saab kätte ja siis kasutab ja mingisuguste konkreetsete tööülesannete lahendamiseks. Aga ma lähen nüüd tagasi selle päris alguse juurde ja jutt oli meil siis sellest, et me hakkame kasutama GeoGebra viit. Ma mõne sõnaga räägin natuke sellest GeoGebra viiest nüüd. Et GeoGebra 6 jääb selleks kursusest natuke meil välja, et kes tunneb huvi GeoGebra 6 vastu, siis loomulikult võib teda oma arvutis alla laadida ja ka siis kasutada. Nii et ega mul selle vastu saas midagi olla. Aga kõigepealt, kui nüüd selle GeoGebraga nagu üldse eriti nagu kursis ei ole, et siis peaks üle rääkima, et no kõigepealt failisüsteemist, et mis siin siis on menüüs. Näete, kui te vajutate fail, eks ole, siis te teete mingisuguse asja valmis. No ma teen siin mingisuguse sellise, ütleme niimoodi, teen sellise suhteliselt mõtetu asja, aga ma teen ühe võibolla enda jaoks nagu jube olulise asja, näete, et tegin ühe ringjoone. Ja ma tahan seda lehte salvestada, nii et kui te teete mingisuguseid asju ise, siis isegi kui te arvate, et teda enam võibolla vaja kunagi ei lähe, siis salvestage ära. Ja alati ei jõuata ära kustutada, aga pigem on probleem selles, et oli mingi hea mõte, tegite ja läksite programmist niimoodi välja, et ilma salvestamata ja noh, need asjad on nagu igaveseks siis hävinud, nii et noh, sellisel juhul peate hakkama otsast peale lihtsalt. Või mõne ülesande lahendus, et on mõni matemaatika ülesanne, kus on vaja siis GeoGebrat kasutada, te kasutate GeoGebrat, te ilusasti näitate selle lahenduse õpilastel ära, aga ei salvesta, et tunnis teete näiteks, et siis ma olen ka soovitanud ikka alati, et kuulge, ei ole väga keeruline salvesta nimega, näete, ja panete talle siis mingisuguse nime, panete näiteks ülesanne 666 ja no ei võta ta ju palju ruumi, aga te saate ta alati üles leida. Nüüd loomulikult on võimalik siin siis mõningad asju veel teha, no loomulikult avamine on võimalik siis pärast seda, kui te olete salvestanud, on ka võimalik eksportida ja neid eksportida saab siin väga mitmel erineval viisil, siis näete dünaamiline tööleht HTML lehena, aga siia panete siis teksti pealkirja, siia kirjutate teksti, aga vaadake, siin on laadi üles, mis tähendab seda, et teie materjal siis laetaks üles ja noh, paljud kolleegid seda jälle millegi pärast ei taha ja siis seda ma kindlasti ka siis ei soovita, et noh, vastu tahtmist ei pea midagi tegema.
nüüd selleks , et oleks võimalik alla või siis üles laadida , peaks olema sisse logitud , see tähendab seda , et teil peab olema siis oma GeoGebra konto . No seda võimalik loomulikult teha . Nüüd , mis on veel nagu tähtsad asjad , eks ole , et kui te tahate printida juhuslikult seda GeoGebra graafikavaadet , et siis prindi eelvaade , et te vaatate , näete , ta näitab niimoodi ja me näeme , et meil on selline tükk siit väljas , et ilmselt seda me hästi siin ikkagi printida siis ei taha . ja loomulikult mina neid GeoGebra , seda võimalust ma eriti ise ei kasuta ja ma ei soovita ka . et miks ma peaks printima terve lehe , kui ma kasutan tegelikult mingit osa sellest lehest ja ma näitan teile ühte teist hulga paremat varianti siin . et kõigepealt ma paneks selle joonise , näete , siit saab graafikavaadet saab liigutada ja paneksin ta korralikult paika . nüüd , ja kui mul on vaja see asi siit välja lõigata , mul on vaja teda panna mingisse töölehte , siis ma vaatan , kas mul on kõik korras . aga ma näen , et mul on telgedel nimed puudu . ma tahaks selle joone teha paksemaks ja ma tahaks sellele punktile panna ka tähe juurde , nii et näete , mul on siin veel üsna palju asju . nüüd ma näitan nüüd kohe ära , et kuidas me saame neid kõiki asju teha . esiteks , kui ma tahan graafikavaates panna telgedele nimed , näete , ma teen hiire parema nupuga klõpsu , mul tuli graafikavaade ja lähen siia alla , graafikavaade . nii , X-telg . näita X-telge , näitab , no arve näitab . ainult positiivne suund , see tähendab seda , et siis negatiivset osa ei näidata , aga seda mul ei ole vaja . tähiseks ma panen siia X-i , näete , panen X-i , Y-teljele panen siis tähiseks Y-i ja panen siit kinni . nii , näete , mul tekkisid seal tähed X ja Y . nüüd ma tahtsin seda joont teha natuke paksemaks , mul on kaks võimalust . kas ma lähen algebra vaatesse ja teen siin hiire parema nupuga klõpsu ja lähen omaduste juurde . näete , lähen omaduste juurde , panen värvi , no näiteks tahan teha punaseks ja valin joone stiili , mina soovitan näiteks , et valige näiteks 5 punkti või isegi 7, kui soovite . et 7 ei ole ka väga palju . ja paneme siis kinni , rohkem ilmselt siin midagi temaga teha ei taha . nüüd oli meil tahtmine see punkt , mille koordinaadid on -5 ja 3 , teha natuke teist värvi . näete , -5 ja 3 on siin . teen ta teist värvi ja teen ta suuremaks . ja ma teen nüüd kõige suurema variandi , mida üldse teha saab . ja võtan näiteks , võtan siis sellise natuke heledama värvi . nii , näete , tekib siia hästi suur punkt , keskpunkt , jah . ja kui ma tahan sellele punktile nime panna , näete , siis teen hiire nupuga siin klõpsu ja näita tähist . ja see täht tuleb ka muidugi selline hele siis , eks ole . nii et kui te nüüd klassitahvlile seda tahate näidata , siis on noh , väga tõsine teema , et kas niimoodi seda teha või teha siis kuidagi teistmoodi . nüüd , mis ma sellega võiks veel teha ? ma võiks kirjutada juurde mõne teksti näiteks . või äkki te avastate , et te noh , projektooriga näitate see seal ekraanile , aga enne kui te midagi hakkate ekraanile näitama , alati soovitan , et katsetage seda kirja suurust . ja mis on jube tähtis asi alati , on see , et vot see võimalus , et menüüst me saame valida kirja suurust . ja minu soovitus on , et see kirja suurus võiks olla 24 punkti näiteks . kui te teete 20 punkti , siis te näete juba see kiri läheb kuidagi juba kribuks . aga see sõltub sellest , kui suures klassis te näitate muidugi . et no kindlasti mitte 12 punkti , et siis ei ole see tekst lihtsalt loetav ja sellisel juhul ei ole mõtet seda teksti üldse sinna jätta , et pigem ta maha võtta siis näiteks . või teha siis ikka tekst , noh , ütleme normaalse suurusega . 24 punkti on täiesti normaalne suurus .
nüüd , kui te midagi näitate , siis tasuks alati mõelda selle peale , kas meil seda algebra vaadet on vaja . või kui meil on ainult geomeetriline konstruktsioon näiteks , siis te võite selle algebra vaate rahulikult ära peita . nii et näete , jääb ainult see geomeetria osa meil siia . ja kui me teeme joonise , siis me vastika paigutame ta nii , et ta oleks enam-vähem lehekülje keskel . Sest no oleks väga kummaline , et meil on see joonis siin ja meil on siis praktiliselt 3/4 leheküljest nagu tühi . nii et seda varianti ma kindlasti ei soovita teile . nüüd , kui te tahate , näiteks olete selle kõik ära salvestanud ja tahate teha mingit uut joonist , siis noh , kõige lihtsam on valida uus . nii et vana on ära salvestatud ja näete , ta küsib ka muide teie käest , et kas soovite salvestada . jah , ma soovin salvestada ja tekitasin endale uue lehekülje siia . nii , ja näete , mul ei ole jälle siin telgi nimesid ei ole juures . ja kui ma nüüd tahaksin niimoodi , et mul iga kord tekiksid siia needsamad teljed koos nimedega , siis ma näitan teile ühte asja , mida tasub meeles pidada . ja ma panen kõigepealt need nimed uuesti . nii , ma panen X teljele X-i ja Y teljele panen Y-i , näete . nii . ja ei näita jah , eks ole . nii , vaatame , miks ta siis mul ei näita . vaatame , X telg . ja mõnikord tahab niimoodi , et kirjutad üle , paned niimoodi ja vajutad näiteks Enterit ja näete , nüüd teeb . nii et sellel GeoGebral on sellised varjatud nagu sellised huvitavad nüansid , näete , ma vajutasin Enterit vahepeal ja teeb täiesti edukalt . nii , ja näete , siin vaade menüüs on olemas , näete siis igasuguseid huvitavaid asju , aga me läheme võimaluste menüüsse ja me paneme salvesta sätted . et kui nüüd me järgmine kord selle töölehe lahti teeme , siis peaks juba tulema see XY ka siia ette , nii et vaatame , kontrollime igaks juhuks . uus , nii , panen salvesta , noh , panen sama nimega , ma midagi seal , jah , kirjuta üle , näete , ta ütleb , et mul on see juba olemas , kirjutan üle . nii , ja näete , tuli uuesti ja nüüd on mul need nimed juba siin täiesti olemas . nüüd , mida tasuks alati üle vaadata , on menüüd , et mida nende menüüdega siin teha saab . noh , lisapilt näiteks me võime siia pildi panna , kui me soovime siia GeoGebra töölehele , aga mina selles kursuses seda varianti ei kasuta . vaade , vot need vaated on nagu tähtsad selles mõttes , et mida me konkreetselt teha tahame . kui meil on mingisugused funktsioonid , on punktid , on midagi veel , siis on hea , kui meil on kaks vaadet paralleelselt lahti . on algebra vaade ja on siis ka graafika vaade . millele tasub tähelepanu juhtida , algul vähemalt , ja mida ma üle räägin , on see , et mõned tähised on meil natuke teistmoodi , kui me oleme harjunud sellega . et kui me punkte kirjutame koordinaatidega , siis meie ju ei kirjuta vahele võrdusmärki . aga GeoGebra kirjutab . ja noh , sellega tuleb lihtsalt ära harjuda , aga loomulikult vihikusse me ikkagi ei kirjuta , sest meil on oma teatav selline kokku lepitud tähistusviis olemas . ja mis on väga hea , näete , kui te seda punkti asendit siin muudate , näete , siis need koordinaadid loomulikult muutuvad siin automaatselt , nii et panete , näete , siia koordinaatide alguspunkti selle punkti ja punkt ongi koordinaatidega 0 ja 0 . nüüd , siis siit vaade menüüs saab graafika vaade 2 ja graafika vaade 3 ja see 3D on nüüd siis tegelikult see ruumikujundite joonestamiseks . nüüd graafika vaade 2 , kui ma vajutan , näete , ja nüüd ei ole mul siin , näete , ruudustikku . ja kui ma tahaksin seda ruudustikku siia saada , ma panen , näete , ruudustikku ja vajutan siia ja mul tuleb natukene teistsugune ruudustik võrreldes selle eelmisega . nii et
muidugi kõiki neid vaateid korraga lahti hoida ei ole ka eriti tark, sellepärast et ega me neid kõiki korraga ju ei kasuta. Nii et las see graafika vaade 2 jääb siis lahti ja näete, te saate siit niimoodi selle lehekülje peal vabalt liikuda. Ja graafika vaate liigutamiseks on siis olemas selline võimalus. Siin nüüd jälle X ja Y ei ole, nii et need tuleks jälle siia tekitada siis, kui te soovite. Nüüd, mis siis veel? Vaatame võimaluste alla, aga siin ei ole nüüd väga palju teil vaja midagi teha, et pigem mitte seda standard seadistust mitte paigast ära ajada. Paar asja, millest ma siiski räägin. Et kui me teeme näiteks ühe kolmnurga ja näete hulknurga nupp ja teen siia, joonistan ühe kolmnurga, praegu ajan siin näete rida täpselt joonte järgi, nii et see kolmnurk peaks olema täisnurkne. Ja kui ma tahan nüüd nurka mõõta, siis ma lähen selle nurga tööriista peale, näete, siia ja vajutan siis, näete, sellele tipule siin ja näete, tuleb juba märk mul sinna ja sellele tipule ja nurk on 90,14 kraadi, see tähendab seda, et mul ei ole siin täis nurka. Ma ise valksi lootsin küll, et ehk on. Ja. Nii, aga ma teen need punktid kõik suuremaks pisut, et ma siis saan selle ilmselt kas siis selle täis nurga sinna paika. Nii, ja mul näete ilmselt, kas see tipp on natukene, praegu on mul see kolmnurk väga siin jäigalt paigas, et noh näete, ma saan seda kolmnurka loomulikult siin igale poole tõsta, aga ma ei saa nende punktid asendid muuta, eks ole, et noh, aga olgu peale. Kui ma nüüd lükkan selle kolmnurka kõrvale või kustutan ta üldse ära, ma võin ka niimoodi teha, et ma peidan ta ära, näete. Peidan ära, aga siis see nurk jääb alles. Nurga peidan ka ära ja peidan ära. Niimoodi saab ära peita asju, et ei kustuta mitte, vaid peidad ära ja mingil ajal tood teile tagasi. Et mõnikord on see nagu kasulik. Aga ma võtan nüüd, joonistan ühe lõigu. Näitan teile, ma joonistan ühe lõigu. Tõsi, need koordinaadistik mind segab, et ma võtan selle koordinaadistiku, näete, maha iire parema nõpuga teen klõpsu ja võtan teljed ära. Ei ole mul nüüd telgi siia vaja. Nii. Ja panen siia ühe punkti. Ja näete, panen siia ühe teise punkti. Ma tekitasin ühe lõigu. Näete, selle lõigu pikkus F on 6 ühikut. Nüüd teen selle joone jämedamaks ja võin ka ära värvida, kui tahan. Värvin punaseks näiteks. Nii, ja need punktid E ja F, näete, lähen siia ja võtan, hoian shifti, hoian all. Siis ma saan valida kaks punkti korraga ja teen need kaks punkti suuremaks. Nii, et panen stiil ja panen näiteks 5 punkti. Nii, ja nüüd joonestan ühe lõigu veel. Ja selle lõigu võtan ma siit alt üles. No nüüd peaks mul siin vahel olema isegi täisnurk, kui ma nüüd ei eksi, eks ole. Nii et vaatame, teen selle punkti ka suuremaks, siis on mugavam siin talitada. Ja mõõdan selle nurga ära. Näete, ja ma liigun, vaadake kella osuti liikumise suunas. Ja tuligi mul täisnurk. Ja vaat selle täisnurga tähistamisega on nüüd kaks võimalust. Ja üks on selline, mida me oleme harjunud nägema oma õpikutes. Aga on olemas ka teistsugune tähistus, mida kasutavad siin inglased, näiteks ameeriklased ja kohati ka venelased. On see täisnurga tähistamine natuke teistmoodi. Mul on nüüd topelt tähistus. Mul on siin täisnurga märk ja ka see nurk kraadides. Ja kui ma tahan selle nurga siit ära peita, näete, kui ma siit ära peidan, siis on pahasti. Mul läheb ära ka see märk siit. Aga ma lähen selle 90 kraadi peale, teen iirega kliki, iire parema nupuga ja näita tähist ja võtan selle maha. Näete? Ja mul läheb ära alles see märk. Nüüd,
võimaluste , vot siit lisavõimaluste juurest on mul võimalik , näete , täisnurga stiili muuta ja mul on siin praktiliselt kolm võimalust . ma panen ta väljas , näete , seda punkti ei ole seal siis . siis on selline , näete , see kandiline , mida te olete ilmselt ka mõningates õpikutes näinud . ja on siis selline . Nüüd on veel mingisugune , mina sellist osutust näinud ei ole , aga noh , see on jälle minu probleem . nüüd siis nurgaühikuid saab valida . saab valida kraadid , saab valida radiaanid ja saab panna ka siis kraad , minut ja sekund . nii et ka seda ei ole mina siin kasutanud , sellepärast et kui ma teen GeoGebraga jooni , siis on ta ikkagi natuke ebatäpne ja rääkida siin nurgast minutites ja sekundites on ilmselt natuke liialdus . aga see on teil , näete , siin uurimise teema ja menüükirja suurus , vot see siin . Te võite seda muuta . kes tahab teha enda jaoks suuremaks , muidugi liiga suureks ei maksa teha . et 48 punkti , näete , siis te kaotate praktiliselt suure osa oma sellest kasulikust pinnast , nii et järelikult seda ei ole nagu väga tark teha . aga no 20 punkti võiks ju täitsa olla , jah . nii , nii et loomulikult te saate siin igaüks katsetada , kes tahab . ja kui noh , tegite mingi joonise ja seda rohkem te ei vaja , et siis loomulikult näete , praegu ma saan siin seda punkti liigutada , ma sain seda lõiku liigutada ja näete , see nurk siin , nurk beeta , ta täitab täpselt ära , et see on mul , näete siin 113,2 kraadi . ja kui ma nüüd tahaksin tagasi panna selle jälle , et ta näitaks mulle , kui suur see nurk on , siis ma panen näitaja tähist . ja 113,2 kraadi , täpselt nii ongi . nii et nüüd tööriistadest natuke rääkida . näete , siin on siis sirget tegemise tööriist , lõigu joonestamine ja etteantud pikkusega lõik . see tähendab nüüd seda , et kui te panete kusagil , teete ühe hiireklõpsu ja tahate saada lõiku , mille pikkus on mingisugune konkreetne . ma teen selle punkti jälle natukene siin suuremaks . vahepeal . tahate saada konkreetse pikkusega lõiku , siis te valite , näete , selle etteantud pikkusega lõik ja vaadake , tavaliselt on niimoodi , et siia ilmub ka juhend . valige punkt ja sisestage lõigu pikkus . nii , ma valin selle punkti . näete , ja nüüd küsib mu käest pikkust ja ma panen pikkuseks näiteks 5 . nii , ja nüüd on küsimus , et kas see punkt on mul jäigalt paigas sinna või ma saan teda , ei , näete , ma saan teda liigutada täpselt nii , nagu soovin , eks ole , et aga 5 ühiku pikkune lõik on mul olemas . ja loomulikult te võite vajutada siis jällegi samale nupule ja teha mingisuguse teise lõigu ja võite siis mida iganes siin teha . nii , saab joonestada kiire , saab joonestada murdjoone ja kes soovib teha vektoreid , eks ole , näiteks siis noh , see on siin 10. klassi teema , et loomulikult saab ka vektoreid teha , nii et näete , joonestan vektori , aga peate kohe arvestama , et vektori koordinaadid näevad välja natuke teistmoodi jälle . esiteks ei ole vektori märki peal ja teiseks koordinaadid on kirja pandud teistmoodi . niiviisi , nüüd vaade menüü . ma räägin selle , ma näitan teile siin , ma teen uue akna . ma tahan teile ühte asja näidata ja panen siia ruudustiku tagasi ja ma teen siia nüüd näiteks joonestan ühe kolmnurga . joonestan ühe kolmnurga . näete . ja teen talle ümber ringjoone . nii et teen sellele , näete , ma tõstan selle kolmnurga allapoole . teen need punktid suuremaks , sest jube ebamugav on nende pisikeste punktidega seal tööd teha . nii , ja nüüd te küsite , et kas ma konstrueerin selle ümber ringjoone . ei , seekord ma ei konstrueeri midagi , vaid võtan , näete , ühe tööriista ja see on ringjoon kolme punktiga . näete , selline
mõnus tööriist on ja lõps on nende tippude peal, näete, ja mul tuleb siin ringjoon. Ja teen selle ringjoone jällegi tugevamaks, et ta paistaks paremini silma. Võtan näiteks 7 punkti. Ja las ta jääb mustaks, ja ei ole tähtis. Nii, ja nüüd ma tahan teile näidata ühte sellist tööriista, mille nimi siin on konstruktsiooni protokoll. Ta on praegu siin, teda saab mõnikord ka siia alla paigutada, nii et kuidas te soovite. Ja kui me läheme siia päris üles, ma lähen siia päris algusesse, näete, alguses ei ole mul mitte midagi. No punkt on, ja näete, panin punkti. Ja nüüd ma saan sammhaaval siis läbi mängida selle, et mis siin nüüd juhtub. Näete, tuli teine punkt, tuli kolmas punkt. Nii, ja nende kolme punkti ühendamisel tekib kolmnurk. Nii, ja läbi nende kolme punkti ma panin ringjoone. Nüüd kui on natukene selline tõsisem konstrueerimisülesanne, siis te saate jube hästi selle konstruktsiooni protokolli abil ära rääkida kõik sammud, mida te konkreetselt selle asjaga tegite. Ja kui te rohkem ei vaja seda konstruktsiooni protokolli, siis on võimalik ta jällegi kinni panna, nii et ega teda ei pea siin siis lahti hoidma, sellepärast, et mida vähem on neid liikseid asju meil ekraani peal, seda parem. Töövahend, mida me ei kasuta, selle me paneme kinni. Nii et näete, siit saab siis alati seda kasutada. Nii, meie jaoks on üks hästi tähtis koht on sisendriba. Vaat see sisendriba nüüd on see, mille kaudu me näiteks kirjutame punkte, kirjutame funktsioone, kirjutame mida iganes siin. Ja näiteks kui ma tahan kirjutada funktsiooni fx, nii, võtan siit selle iire eest ära, näete, on x-i ruut ja miinus 4. Näete, kirjutasingi niimoodi. Sain sellise funktsiooni. Nii, nüüd te küsite, aga see graafikud siin mul ei ole, ja? Ei ole, eks ole. No järelikult ma pole seda tahtnud siia. Nüüd ma panen selle siit kinni, näete, ja panen vaatest graafika vaade, toon siia, näete, ja täiesti olemas, nii et nagu nõia väel välja ilmunud, eks ole, näete. Loomulikult te saate seda joont jälle siin teha siis tugevamaks ja peenemaks, kuidas te täpselt ise soovite. Kui te tahate mõne punkti siia kirjutada, siis te kirjutate A võrdub, panete, näete, sulu ja kahe koordinaate vahele kirjutame 1.6 ja võrdub, tuleb see punkt meil siia, näete. Ja noh, teeme siis selle see punkti suuremaks, kui saame. Muide, punkti stiili saab ka valida. Te võite valida näiteks seest tühja. Et kui ma nüüd selle punkti teeks veel suuremaks, siis ta paistab võibolla paremini välja, et mis moodi see seest tühi punkt välja näeb. No, ta näebki välja seest tühi. Nii et näete, selline ta siis välja näeb. Et väga palju loomulikult selliseid punkte vaevalt meil vaja läheb, aga te vähemalt teate, et selline võimalus on meil olemas. Nüüd, mida ma soovitan kindlasti teha, vaadata üle ka tööriistad, eks ole, aga seda tööriista riba kohandamist esialgu ma kindlasti teha ei soovita, et muidu võite oma tööriista siis selle riba täitsa segamini peksta ja siis on pärast seda raske taastada. Aga, noh, võimalused. Nüüd võimalused menüüs kindlasti pöörake tähelepanu ümardamisele. Et kui te teete mingisuguseid asju ja teil tundub, et midagi on nagu viltu, siis vaadake ümardamist. Et vastasel juhul võib juhtuda niimoodi näiteks, et te teete, ma teen ühe kolmnurga, ma näitan teile ühte pilti siin kohe. Teen uue ja võtan, hea küll ma teen ta siia samasse teljestikku siis. Ma teen ühe kolmnurga ja ma mõõdan ära selle kolmnurga küljed. Nii. Ja selleks, et külgi mõõta, näete, mul on olemas selline mõõte tööriist kaugus. Ma vajutan siia külje peale. Näete, 10,
üheksa ja 8,54. Siis te saate aru, et ilmselt see 10 on täpne, et ongi 10 ühikut pikk ja see 9 on ka täpne ja see on, näete siin nüüd antud siis sajandiku täpsusega. Kui ma nüüd lähen siin ümardamise peale teen niimoodi, et 0,10 kohta, siis ma saan ilmselt vale tulemuse. Et need kaks lõiku, vot see lõik, mis on siin ja see, mis on siin, ilmselt ikka ühe pikkused ei ole. Ja seda mul on ju kõige lihtsam kontrollida, näete, ringi on abil, eks ole, panen, näete, no ei ole, loomulikult näete, see lõik ja see lõik ei ole ühe pikkused, mitte kuidagi. Et sellised vead tulevad siis, kui on need ümardamised nulli peale pandud. Näete, jätate ühe koha peale koma ja noh, võibolla isegi parem on jätta kaks kohta. Siis nagu tulevad need asjad kenasti välja, näete kohe, et no ikka päris julm ümardamise teema siin, eks ole, et 0,46 võrra me tegime selle lõigu siis, ühiku võrra tegime selle lõigu siis pikemaks, kui me siin ümardasime. Ja pildi peal on näha, et loomulikult need lõigud ühe pikkused pole. Nüüd ümardamise puhul alati tasub vaadata, et millega tegemist on, et kas me ümardame või ümarda. Et kui me mõõdame nurki, näiteks ma tahan nüüd mõõta siin selle kolmnurga sisenurki, siis on mul kaks võimalust. Kas ma tippude abil liigun siis kellaosuti liikumise suunas, teen klõpsu siin, kui on punkt on nii väike, siis ma pean juba täpselt vaatama siin ja teen klõpsu siin. Näete. Ja siis võtan, aga ma saan külgedega ka teha. Ma saan selle külje ja selle külje vahelise nurga ja ma saan ka selle ja selle külje vahelise nurga. Ja nüüd, kui te kokku liidate need nurga, te kuuendas klassis, kui on jutt näiteks seal kolmnurga sisenurkade summast, siis alati ei pruugi tulla 180 kraadi. Vaat see on täpselt nagu õpilaselgi oma töölehel, et või vihikusse joonistab, ei tule. Sellepärast, et mõõdab malliga natuke viltu. Ja siin võib tekida nüüd see ümardamise teema, et kui ma nüüd võtan siit ümardamise, panen 10 kohaga, näete, 4, 4 ja 1 ja teil on kohe näha, et ei tule meil siit täis kraad, eks ole, meil tuleb 0,9. Nüüd, aga tuleb leppida sellega, midagi teha ei ole, eks ole, ja lastel ära seletada rahulikult ja asikorras. Nüüd, me oleme seda hulknurga tööriista natuke vaadanud. Ringjoone tööriist jääb teil tutvumiseks, et te saate siin proovida vaadata, midagi hullu ei juhtu, midagi väga valesti teha ei saa. Ellips, hüperpool, parapool. Nii, mõõtmise vahendid. Nurk, ette antud suurusega nurga saab teha. Sirge tõus ja mina neid alumise asju eriti siin ei kasutaks ja funktsiooni uurimine on nii nagu on. Selle nuppu all on teil kõik võimalikud peegeldamised. Peegeldamine siis sirgest, peegeldamine punktist, noh, peegeldamine siis ringjoonest, jah, näete, seda me küll koolis räägi, pööre, lükke, noh, homoteetsus, jah, kõik vanad asjad, mida me siin kunagi siis koolis õppisime ja õpetasime, aga noh, need asjad on kõik koolist välja visatud. Peale peegeldamise ja sedagi natuke. Nii, kuidas kasutada liugurit, mis liugur on, selle kohta on eraldi õppevideo, kuidas saab teksti sisestada ja kus seda vaja on, kuidas saab nuppe teha, nuppudest me tõsi ei räägi, see nõuab natuke programmeerimise oskust ja meie seda ilmselt ma siin ei eelda. Märkeruudu kasutamist näitan ja sisend välja ma ka ei näita, nii et see jääks kunagi järgmises korraks. Ja kõik võimalikud sellised liigutamised, näete, graafika välja liigutamine, eks ole, edasi suurendamised, vähendamised. Suurendamine tähendab siis seda, näete, ja teistpidi siis vähendamine, näete, ma saan teha seda siis siin väiksemaks kui soovin. Nii, näita ja peida, see tähendab seda, et näete, kui see punn on siin näha, siis järelikult näitab ja kui ei ole, siis ei näita. Edasi kopeeri ja kustuta.
no see kopeerikujunduse stiil , mina seda kunagi kasutanud ei ole ja kustutada ta peaks tähendama siis siin , et saab mingisuguseid eelmisi samme siit tagasi võtta . Näete , vali objekt , mida soovid kustutada , noh , ma valin selle kolmnurga , kaob ära . kaovad ära need nurgad , siit kaob ära see ringjoon ja lõpuks hävitan ka punktid ära , nii et mul on võimalik neid eelnevalt tehtud asju siit maha võtta , näete , mul on siin tühi maa . ja viimane asi , mida ma nüüd siin veel näitan teile , et kui te olete teinud mingisuguse asja , olete mingi joonise teinud . jooniste tegemisel loomulikult ma tavaliselt soovitan teljed ära kaotada , ruuduline pind alt ära kaotada , sellepärast et õige konstrueerimine käib ikka nii , et ei ole meil neid asju seal . et ega me siis mööda ruute vihikus jah , liigume . ja oletame , et te olete nüüd teinud mingisuguse sellise joonise , mida te tahate oma töölehele nüüd , aga osaliselt jah , tahate siis ümber tõsta . et ma siis ei kasutaks seda failmenüüst ja seda prindi eelvaadet , eks ole . või ei kasutaks ka seda graafikavaadet , kuigi seda on võimalik kasutada . aga see graafikavaade pildina tähendab tegelikult meie jaoks seda , et me võtame kogu selle graafikavaate . ma võtan väga palju siis seda , mida mul tegelikult reaalselt tarvis ei ole . ja nüüd teeme siis niimoodi , et ma näitan ühte , meil on olemas Windowsis selline hästi lihtne tööriist , lõikamise tööriist , näete , ta on kõikides Windowsi arvutites olemas . ja vajutan New , eks ole , ja ma tahan välja lõigata selle osa siit . nii , näete , lõikan välja selle osa ja ma võin selle pildi salvestada , kui ma tahan . aga ma , kui ei taha salvestada , tahan , panen copy lihtsalt , eks ole , avan siit alt Wordi dokumendi ja panen selle , siis selle pildi siia oma dokumendi faili . noh , jätan siit eespoolt natuke tühja ruumi , panen Ctrl V , näete . ja mul on see pilt täiesti olemas ja nüüd ma saan seda pilti siin redigeerida , nii nagu ma soovin . võin siia mingisuguse teksti juurde kirjutada ja teen siis õpilastele kas siis mingi töölehe , teen kontrolltöö või tunnikontrolli , mida iganes . aga nende GeoGebra nüüd nende võimalustega me juba tutvume loomulikult siis järgmistes õppevideotes , nii et selleks korraks ma siis lõpetan selle lühikese ülevaate ja kohtume juba järgmistes õppevideotes , nii et tuleb natuke siis kõigepealt seda muidugi uurida siin ja siis vaatame juba edasi . nii et minu poolt selleks korraks kõik .